aǵzaları, klientleri. Búgin mine 7-may, 2025-jıldıń 7-mayında usınday klientler menen, yaǵnıy mijazlar menen, isbilermenler menen ushırasıw kúni belgilengen eken bizlerge. Sol sebep penen sizler menen bir kishigirim suhbat ótkeremiz, yaǵnıy ushırasıw dawamında banktegi barlıq liniyamızda ashıq kreditlerdi, bank ónimlerin, yaǵnıy produkciyaların hámmesin sizge bir qısqasha túsinik berip ótemiz. Bul boyınsha Muhammedkarim Dástanbek degen jigitimiz, operator jigitimiz, kredit mahsulotları boyınsha qısqasha túsinik berip ótedi. Assalawma áleykum, búgingi ushırasıw qatnasıwshıları. Men Muhammedkarim Dástanbek, Shımbay filialı Shakana biznes bólimi bas menedjerimen. Sizlerge qısqasha maǵlıwmat beretuǵın bolsaq, házirde bizlerde ashıq liniyamız birinshi gezekte mikroqarız kreditlerimiz bar bolıp, olar byudjet adamları ushın, byudjet qánigeleri ushın, yaǵnıy jeńilletilgen procentlerde beriledi. 2 jıl múddetke 25%dan, 3 jıl múddetke 26%, 4 jıl múddetke 27%dan alsańız boladı. Eń maksimalnıy muǵdarı 100 millionǵa shekem beriledi, aylıq esabıńızdan kelip shıqqan halda. Odan basqa da, mikroqarızdan basqa da kredit karta degen kreditimiz bar. Ol jıllıq 27% bolıp, 4 jıl múddetke beriledi. Kredit kartamızdıń bir qolaylı tárepi, sizge, máselen, aylıǵıńızdan kelip shıǵıp limit beriledi. Sol limitten tek paydalanǵan summańız ushın payız tóleysiz. Máselen, sizge 100 million limit berilgen jaǵdayda, siz odan ózińizge keregi jumsaysız, máselen, 10 million jumsaysız ba, 20 million jumsaysız ba, tek salǵan summańız ushın payız tólep barasız. Hám de qalǵan ústindegi alınbay atırǵan summa sizge limit bolıp tura beredi. 2 jılǵa shekem múddeti bar. Birinshi ayda alıp bolǵannan keyin onı qaytarıp jawsańız hám boladı. Eger bir aydan keyin kerek bola ma, 2 aydan keyin kerek bola ma, ústinde qalıp turǵan limitin alıp paydalana berseńiz hám boladı. Odan basqa da onlayn mikroqarızlarımız bar bolıp, 2 jıl múddetke beriledi, Avans plyus dep aytıladı bul. Jıllıq 25%dan 2 jıl múddetke revolver tárizinde alasız. Jáne de kreditimiz tuwralı aytatuǵın bolsaq, yashıl energiya kreditimiz bar, yaǵnıy házirgi waqıtta kópshilik adamlarımız sol energiya tejewshi úskeneler qurıp atır, yaǵnıy quyash panelleri tuwralı. Quyash panelleri 3 jıl múddetke beriledi, jıllıq 20%dan. Sug'urta polisi yamasa támiynatına úshinshi shaxs kepilligi menen alsańız boladı. Onıń jáne bir qolaylı tárepi, 20% bolǵanı menen 5% mámleket tárepinen subsidiyası bar. Sizge, yaǵnıy, 15%dan túsedi jıllıq. Odan basqa da ipoteka kreditlerimiz ashıq bolıp, házirgi kúnde birlemshi hám ekilemshi bazardan jay satıp alıw ushın kreditlerimiz ashıq. Birlemshi bazar degenimiz tuwrıdan-tuwrı stroiteldiń ózinen, yaǵnıy birinshi iyesi, xozyayin bolıp alasız jaydı, 20 jıl múddetke 17,5%dan boladı jıllıq. Onıń baslanǵısh tólemi 15%, eger de subsidiya arqalı alatuǵın bolsańız, 30 million som mámleket tárepinen subsidiya alıp, qalǵan 5 procentin ózińiz esabınan alsańız hám boladı. Odan basqa ekilemshi ipoteka kreditimiz bolıp, ol birewdiń jasap turǵan jayın satıp alsańız boladı. 15 jıl múddetke jıllıq 25%dan. Baslanǵısh tólem 25% boladı. Odan basqa da házirgi kúnde sol studentler ushın tálim kreditlerimiz hám ashıq. Tálim kreditlerimiz er balalar ushın 14%dan, oqıwdı pitirgen dáwirden keyin, 6 aydan keyin основной tólep baslaydı, soǵan shekem procentin tóleydi. Hayal-qızlar ushın procentsiz. Yaǵnıy oqıwdı pitirgennen keyin 6 aydan, 6-aydan baslap sol alǵan summasın bólip tóleydi. Onıń procenti mámleket tárepinen tólep beriledi. Odan basqa da bizlerdiń mahsulotlarımızdan amanatlarımız bar. Amanatlarımız Komfort, Progress, Sandıq, házirgi kúnde amanatlarımız bar milliy valyutada. Eń qolaylı amanat túrin aytıp ótetin bolsam, Komfort bolıp, ol 13 ay múddetke qoyıladı. Jıllıq 21%dan. Onıń qolaylı tárepi, qálegen waqtıńızda ústine qosımsha jamǵarıp qosıp barsańız hám boladı, hám kerek waqtında ústinen alıp tursańız hám boladı. Kúni menen mine Chakana biznes otdelimizdegi usınday kredit liniyaları boyınsha Dástanbek bir jaqsı túsindirdi dep oylayman. Jáne de qosımsha qılıp aytatın bolsam, házirgi kúnde bizlerdiń usı Agrobank Shımbay filialına biriktirilgen altı máhállemiz bar da bizlerdiń de, usı Shımbay rayonı boyınsha bizlerdiń filialımızǵa, Agrobanktiń Shımbay filialına biriktirilgen altı máhállemiz bar. Bulardıń atın atap ótetin bolsam, birinshi gezekte Kónshi, Temir jol, Qarakól, Berdaq, Abat mákan hám de Baxıtlı APJ hám de MPJlar kiredi bizlerge. Sol aymaqtaǵı altı máhálledegi jasawshı puqaralardıń, yaǵnıy jumıssız jasawshı puqaralar bar ǵoy, jumısta islemeydi, sonda istiqamat qılıwshı puqaralardıń bántligin támiyinlew maqsetinde házirgi kúnde bizlerde isbilermenlikti jolǵa qoyıw maqsetinde bizlerde kredit liniyalarımız bar házirgi kúnde. Bizlerde házir ashıq kredit liniyalarımız boyınsha qısqasha aytıp ótetin bolsaq, 5 million somnan, 5 million somnan 50 million somǵa shekem bizlerden kredit alsańız boladı. Usı bankke biriktirilgen usı qaraslı altı máhálleniń ishine kelip shıqqan halda. Bul 5 million somlıq kreditlerimiz bizneske birinshi qádem kredit liniyası bolıp esaplanadı. Bir jıl múddetke, yaǵnıy 12 ayǵa beriledi. Jıllıq 25 payızdan er balalarımız ushın, hayal-qızlarımız ushın 23 payızdan beredi. Kredit támiynatı sıpatında sug'urta kepilligi menen ajıratıp beremiz sizlerge bir jıl múddetke. Keyin 17 millionlıq kreditimiz bar, 4 jıl múddetke beriletin. Bizneske kómek kredit liniyamız jıllıq 25 payızdan, hayal-qızlar ushın 23, er balalar ushın 25 payızdan beriledi. 6 ay imtiyazlı dáwiri menen 4 jıl múddetke, yaǵnıy 48 ayǵa beriledi bular. Bunıń bári plastik kartaǵa salınıp beriledi. Buǵan kerekli hújjetlerdi atap ótetin bolsam, máhálledegi hákim járdemshimiz bar bizlerdiń, keyin máhálle agentimiz bar, máhálle bankirimiz bar, usı máhállelerge biriktirilgen. Sol tuwrıdan-tuwrı bankke barmay, sol jerge barıp turıp, máhálledegi máhálle agenti, yaǵnıy bolmasa bankirden usı kredit boyınsha da túsinik alsańız boladı. Bankke tuwrıdan-tuwrı kelmey, sol máhálleniń ózinde sizge túsinik berip ótedi olar da. Bularǵa kerekli hújjetlerdi atap ótetin bolsaq, hákim járdemshiden jazba túrde bir bet ǵana tavsiyanama bolsa jetedi. Keyin ózin-ózi bántlegen spravka, maǵlıwmatnama, salıqtan dizimnen ótken haqqındaǵı. Bul degeni, birew, kimdir, mısalı, birew sharwashılıq penen, parrandashılıq penen, tiginshilik penen shuǵıllanaman dep, 5 million somlıq kredit kerek dep maǵan keledi, mısalı, máhállede otırǵan máhálle agenti bolsam, maǵan kelse, men kredit liniyamnıń ashıq túrlerin aytıp ótemen oǵan, sol waqıtta hákim járdemshi menen oylasqan halda oǵan tavsiyanama beremiz, keyin salıqtan dizimnen ótken haqqında maǵlıwmatnamasın alıp beremiz. Oǵan hám bárine járdem beredi bizlerdiń agentlerimiz hám de máhálle bankirlerimiz. Keyin sol bankke kelip, óziniń shaxsın tastıyıqlawshı pasportı menen, yaǵnıy kelip hújjetlerin tapsıradı. Bizlerde Máhállebay bóliminiń eki qánigesi bar. Sol eki qánigesine tárepinen kreditler ajıratıp beriledi. Bul kreditlerdiń bári plastik karta ashıladı bizlerde, ózimizdiń Agrobankte. Uzkard ya bolmasa Humo Visa, Humo kartalarımızdı ashıp beremiz. Sol kartalarǵa salıp beredi sol 5 millionlıq kreditimizdi. 17 millionlıq kredit hám sonday, bul da sug'urta menen shıǵadı, bolmasa úshinshi shaxs kepilligi menen alsańız hám boladı. Sug'urta tólemli bolǵannan keyin birewler endi qıynaladı, sonıń ushın úshinshi shaxs kepilligi menen alǵanı maqul dep oylayman men. Keyin 50 million somlıq kreditimiz bar, Máhálle loyihası degen. Jańadan bir isbilermenlikti jolǵa qoyıw maqsetinde bir ózine bir kishi bir yakka tadbirkorlıq penen shuǵıllanıp, usınday kárxana ashıp, ne qılıp atırǵan bolsa, sol kreditti alıp bizlerden isbilermenlikti jolǵa qoysa boladı. Qanday da bir joldıń boyında dala dúkanı bolsa, Kónshi máhállesinen bolsa, usınday Shımbay trassanıń boyı bolǵannan keyin, sol máhállelerde jasawshı puqaralar jeńil konstrukciyadan qurıp, anday joldıń boyında neden, bizlerden kredit alıp, sonday sawda-satıq penen shuǵıllansa boladı. Buǵan da sug'urta kepilligi menen beriledi, 50 million somǵa shekem ózin-ózi bántletedi. Bunı máhálle bankeri menen máhálle agenti bul úyrenip shıǵıp, ne maqsette kredit alajaq, qanday maqsette jumsayjaq, sol boyınsha úyrenip shıǵıp, jazba túrde tavsiyanama beredi olar. Máhálle bankeri и agenti tárepinen tavsiyanama alıp kelesiz. Salıqtan dizimnen ótesiz, ózin-ózi bántlegen haqqındaǵı maǵlıwmatnama, keyin úshinshi shaxs kepilligi bolsa, kepil alıp kelesiz. Shaxsıńızdı tastıyıqlawshı pasport bolsa, sóytip jańaǵı Máhállebay bólimimizge kelip, bizlerdiń dokumentlerin, yaǵnıy hújjetlerin tapsırsa, bizler kreditlerin tez arada shıǵarıp beriwge háreket qılamız. Bunıń bári usı biriktirilgen Agrobank Shımbay filialına biriktirilgen usı atı atap ótilgen máhállelerde bir jasawshı puqaralarǵa bántligin támiyinlew maqsetinde, keyin qanday da bir isbilermenlikti jolǵa qoyıw maqsetinde ajıratılıp atırǵan kreditlerimiz. Kóplegen puqaralarımız házirgi kúnde bizlerden usı kreditlerdi alıp, óziniń bir azǵantay bolsa da, úy sharayatında bolsa da, basqa jerlerden bolsa da bir ijara shártnama islep, ózleriniń bizneslerin jolǵa qoyıp atqan puqaralarımız júdá-yam kóp. Jáne de atap ótetin bolsaq, házirgi kúnde 312-sanlı qarar tiykarında berilip atırǵan kreditimiz bar. Bul qádimgi yakka tadbirkorlıq penen shuǵıllanıwshı kárxanalar hám de MShJ kárxanaları menen beriledi. Bular esap beti usı Agrobank Shımbay filialında shártli túrde bolıw kerek. Keyin aylanısta bir jıl dawamında aylanıs bolǵan bolıw kerek. 100 million sumǵa shekem bul kreditimiz zalog, yaǵnıy без залог sug'urta kepilligi menen shıǵadı bul. 300 millionǵa shekem girew sıpatında zalog esabında alsańız boladı. Qanday, bizlerdiń rayonımızdıń taypası úshinshi taypaǵa bólingen. Hámme rayon óziniń taypası bar. Sonıń ushın bizlerdiń Shımbay rayonı úshinshi taypada bolǵanlıǵı sebepli bizler islep shıǵarıw jónelisinde 312-sanlı kreditti berip atırmız házir isbilermenlerimizge. Kóp adam endi mınanday konditerskiy mahsulotlar islep shıǵaraman dep atır, anday mazalı shirinlik ónimleri bar, sondaylardı islep shıǵarıw ushın alıp atır. Keyin qurılıs materialları, shlakoblok, penoblok, gazoblok, solardı islep shıǵarıw ushın alıp atır. 7 jıl múddetke, 3 jıl imtiyazlı dáwir menen, 100 million somǵa shekem sug'urtanıń kepilligi menen, i keyin 300 million somǵa shekem, yaǵnıy girew tiykarında zalog esabında qandaydur bir avtomobil bola ma, imarat bola ma, noturaq, solardı qoyıp alsańız boladı. Bizlerdegi házirgi kúndegi kredit liniyalarımız, ashıq kredit liniyalarımızdı, onıń bári, men aytıp ótilgen 5 millionnan 50 million somǵa shekemgi aytılıp ótilgen kreditlerimizdiń bári aylıq dáramatqa iye bolmaǵan shaxslarǵa ajıratılatuǵın kreditlerimiz sol. Hayal-qızlarımızǵa 23 payızdan, al er balalarımızǵa bolsa jıllıq 25 payızdan ajıratıp beremiz. 312-sanlı qarar tiykarında berilip atırǵan kreditimizdi jıllıq 21 payızdan berip atırmız onı. 7 jıl múddetke, 3 jıl imtiyazlı dáwiri menen islep shıǵarıw jónelisinde 100 millionnan 300 million somǵa shekem alsańız boladı. Esap betińizde, yaǵnıy, jańaǵıday oborot bolǵan bolıwı kerek, aylanıs, bir jıl dawamında aylanıs bolǵan bolıwı kerek, shártli túrde. Kúni menen Dástanbek aytıp ótkendey, kreditlerimiz, bul chayxana otdelimizde, usaqlaw bólimimizdegi kredit liniyamız bul. Bular bir aylıqlı dáramatlar bolsa, úyinde aylıqsız, mısalı, birewdiń úyinde aylıqlı ne boladı? Jumısta islemeytin puqaralar boladı, birewdiń úyinde jumısta isleytin puqaralar boladı. Sonıń ushın eki tárepleme de bizlerdiń bankimizde qolaylıǵı bar deyjaqpan, sonıń ushın.